võib niisuguseid pikema tervituse teha. Head põhikooli lõpetajad, õpetajad, lapsevanemad, sugulased ja sõbrad. Siin laual on täna 100 põhikooli lõputunnistust, mis kinnitavad fakti, et 100 kaunist noort inimest siin saalis on pannud punkti kohustuslikule kooliteele. Käes on vabadus valida ja planeerida oma järgmised sammud elukestvaks õppeks, mis on küll lõputum, kuid põnev protsess. Ei tasu enda laiskust õigustada käibefraasiga. Õpi palju tahad, aga 3 punkti. Ehk siis teisisõnu, mida rohkem inimene teab, seda rumalamana ta end tunneb. Siin kohal, head noored, tahan teiega jagada lugu õpilase ja õpetaja mõttevahetusest, mis leidis aset väga ammu, aga sobib väga hästi tänasesse päeva ja on väikeseks geomeetria ja filosoofialaseks pingutuseks. Nii siis. Kord jalutas õpilane õpetajaga mere ääres ja õpilane küsis, miks õpetaja haaravad sind nii sageli kahtlused? Sa oled elanud pika elu, omandanud kogemustes tarkusi, õppinud suurte õpetajate juures. Kuidas siis ikka on sinu jaoks nii palju ebaselgid küsimusi? Õpetaja joonistas mõtlikult litsakesega liiva peale 2 ringi, ühe suure ja teise väikese. Sinu teadmised, see on väike ring. Minu teadmised, see on suur ring. Kõik, mis jääb väljapoole ringe, on teadmatus. Väike ring puutub teadmatusega vähem kokku. Mida suurem on teadmiste ring, seda suurem on selle piir teadmatusega. Seega, mida rohkem sa tead, seda rohkem tekib sinu jaoks küsimusi. Head noored, julgege küsida. Küsida endalt, küsida õpetajatelt, küsida endast vanematelt ja endast noorematelt. Küsida ka tehisajult. Paar viimast aastat teiega koos koolis arenedes märkasin teie julgust. Iseäranis teie julgust kooli kodukorra teatud punkte mitte märgata. Oleksin oodanud teilt suuremat julgust küsida õpetajatelt. Küsida selleks, et enda teadmiste ringi suurendada, kartmata näida rumalatele. Head noored, ma usun teisse. Usun, et teete julgeid ja ambitsioonikaid otsuseid, et suurendada enda teadmiste ringi ja elada ilus elu. Head lõpetajad, teeme aplausi teie olulistele taustajõududele, õpetajatele ja lapsevanematele, kes on tulnud siia teid imetlema ja teie õnnele kaasa elama. Ja veel kord, head põhikooli lõpetajad, kaunist lõpuaktust, ilusat suve ja uusi võitjad. Kõik hea! Õpetajate esituses kõlab laul Uus tee. Se põlve, mamal, jätate ja
loen ette direktori käskkirja põhikooli lõpetamise kohta. Väljastan 19. juunil 2023. aastal põhikooli lõputunnistused järgmistele õpilastele ja arvan nad samal kuupäeval kooli nimekirjast välja. 9. A-klass, palun lavale õpetaja Aet Vill. Triin Karolin Hatto, kiituskiri. Palun lavale Katriin Karolini vanemad. Janna Marie Mikulets, kiituskiri. Palun lavale ka Janna Marie vanemad. Kaspar Palmsaar, kiituskiri. Palun lavale ka Kaspari vanemad. Egert Annast, neljad viied, aine kiituskiri kehalises kasvatuses. Anna-Liisa Aron, neljad viied, aine kiituskiri ühiskonna õpetuses, muusikas, kunstis ja inimese õpetuses. Luisa Bergmann, neljad viied, aine kiituskiri füüsikas, ühiskonna õpetuses, kunstis ja inimese õpetuses. Pia Heinma, neljad viied, aine kiituskiri kirjanduses ja inimese õpetuses. Mirelle Liis Jõerand, neljad viied, aine kiituskiri eesti keeles, kirjanduses, vene keeles, keemias, ajaloos, ühiskonna õpetuses, muusikas, kunstis ja inimese õpetuses.
Randelin noore teaduri märk kunstis, 4-5 aine kiituskiri füüsikas, kunstis ja inimese õpetuses. Georg Putzel, 4-5 aine kiituskiri muusikas, inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Mattias Lembit, 4-5 Emili Lääts, 4-5 ainekiituskiri eesti keeles, kirjanduses, füüsikas, keemias, ajaloos, ühiskonna õpetuses, muusikas, inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Hela Maaroos, 4-5 ainekiituskiri muusikas, kunstis, inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Markus Mälk, 4-5 ainekiituskiri inglise keeles, füüsikas, muusikas, inimese õpetuses, kehalises kasvatuses ja informaatikas. Oskar Otender, 4-5 ainekiituskiri inglise keeles ja inimese õpetuses. Perit Palu, 4-5 ainekiituskiri ühiskonna õpetuses, muusikas ja inimese õpetuses. Loorele Jaaman, ainekiituskiri inimese õpetuses. Põhikooli lõpetab Alisandra Kask. Põhikooli lõpetab Anette Klaus. Sander Laanemaa, ainekiituskiri füüsikas, muusikas, inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Hindreas Lõbus, ainekiituskiri inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Põhikooli lõpetab Sebastian Mülberg. Steven Saar, ainekiituskiri muusikas, inimese õpetuses ja soome keeles.
põhikooli lõpetab Sandra Tomson. Klassijuhataja Aet Vill. Üheksas B-klass. Palun õpetaja Sirje Saarts. Mia Victoria Hoomatalo, kiituskiri. Palun lavale Mia Victoria vanemad. Rasmus Viilik, kiituskiri. Palun lavale Rasmuse vanemad. Henri Ausmaa, neljad viied, aine kiituskiri inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Ramol Eha, neljad viied. Ronald Ende, neljad viied, aine kiituskiri inimese õpetuses. Karoli Hoog, neljad viied, aine kiituskiri eesti keeles ja kirjanduses, ühiskonnaõpetuses, inglise keeles, inimese õpetuses, kehalises kasvatuses ja informaatikas. Lisette Lembit, noore teaduri märk ühiskonnaõpetuses, neljad viied, aine kiituskiri eesti keeles ja kirjanduses, inglise keeles, ühiskonnaõpetuses, inimese õpetuses ja bioloogias. Kristoffer Põld, neljad viied, aine kiituskiri kehalises kasvatuses. Ketlin Säinas, neljad viied, aine kiituskiri inglise keeles, geograafias, inimese õpetuses, kehalises kasvatuses ja informaatikas. Merile Valgemäe, neljad viied, aine kiituskiri eesti keeles ja kirjanduses, inglise keeles ja informaatikas. Ragnar Walter, neljad viied, aine kiituskiri inimese õpetuses.
kooli lõpetab Erki Avloi. Põhikooli lõpetab Frederik Pärlin. Mattias Hansalu, aine kiituskiri inimese õpetuses. Mia Kärt Kaas, aine kiituskiri inimese õpetuses. Põhikooli lõpetab Allar Lebedev. Sander Lebedev, aine kiituskiri inimese õpetuses. Põhikooli lõpetab Aleksander Leonhard Mertsin. Põhikooli lõpetab Marlon Männi. Põhikooli lõpetab Maia Poom. Ants Rehe, aine kiituskiri inimese õpetuses. Marek Tolli, aine kiituskiri kehalises kasvatuses. Põhikooli lõpetab Ronald Tomingas. Alari Valdman, aine kiituskiri inimese õpetuses ja informaatikas. Klassijuhataja Sirje Saarts. Üheksas C-klass. Klassijuhataja Elspet Paigur. Maria Alev, neljad viied, aine kiituskiri eesti keeles ja kirjanduses, ajaloos, inglise keeles ja inimese õpetuses. Karolin Lamp, neljad viied, aine kiituskiri eesti keeles, kirjanduses, ajaloos, ühiskonna õpetuses, kunstis, kehalises kasvatuses ja inimese õpetuses.
Jaren Lilleste, neljad viied, aine kiituskiri inglise keeles. Keitlin Pani, neljad viied, aine kiituskiri eesti keeles, kirjanduses, ajaloos ja ühiskonnaõpetuses. Johannes Suilusaar, neljad viied, aine kiituskiri ajaloos, kunstis ja inimese õpetuses. Marta Suigussaar, neljad viied, aine kiituskiri ajaloos ja kunstis. Põhikooli lõpetab Samuel Krinkin. Brigitta Heinsalu, aine kiituskiri ajaloos. Põhikooli lõpetab Juss Kangur. Vivian Karm, aine kiituskiri kunstis ja inimese õpetuses. Põhikooli lõpetab Kerdo Koppel. Põhikooli lõpetab Kermo Koppel. Eeva Lotta Lüüdik, aine kiituskiri ühiskonna õpetuses ja füüsikas. Alan Manko, aine kiituskiri soome keeles. Meribel Penu, aine kiituskiri inimese õpetuses. Põhikooli lõpetab Brent Prins. Paraku ei ole teda täna aktusel. Põhikooli lõpetab Kriselle Ralvan.
põhikooli lõpetab Alvin Rõigas. Kristo Saar, aine kiituskiri soome keeles. Siim Sinijärv, aine kiituskiri informaatikas. Keira Zenjov, aine kiituskiri ajaloos ja ühiskonna õpetuses. Stella Fabrit, aine kiituskiri ajaloos ja inimese õpetuses. Kiituskiri inimese õpetuses. Klassijuhataja Elspeth Vaigur. Teeklass. Klassijuhataja Laine Lusik. Jan Kevin Künnapuu, neljad viied, aine kiituskiri inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Kristin Laev, neljad viied, aine kiituskiri inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Mariel Lõokene, neljad viied, aine kiituskiri inimese õpetuses ja kehalises kasvatuses. Lisette Niit, neljad viied. Lisette Poomre, neljad viied, aine kiituskiri ühiskonna õpetuses. Tarmo Reinsalu, neljad viied, aine kiituskiri inglise keeles, informaatikas ja inimese õpetuses.
viied, aine kiituskiri kehalises kasvatuses ja inimese õpetuses. Lisette Kristina Tuula, 4-5. Grete Tõeväli, 4-5. Aine kiituskiri inimese õpetuses. Helena Täht, 4-5. Aine kiituskiri eesti keeles, kirjanduses, vene keeles ja inimese õpetuses. Ingre Kristina Aleksandra Vill, 4-5. Aine kiituskiri inimese õpetuses. Laura-Liis Irman, aine kiituskiri inimese õpetuses ja kunstis. Põhikooli lõpetab Oliver Markus Jänts. Põhikooli lõpetab Anna Kristal. Põhikooli lõpetab Johan Alfred Lauk. Põhikooli lõpetab Maria Isabella Lillemaa. Jan Brett Maiste, aine kiituskiri kehalises kasvatuses. Adele Martinson, aine kiituskiri eesti keeles, kirjanduses, vene keeles ja inimese õpetuses. Põhikooli lõpetab Albert Ossipov. Põhikooli lõpetab Karl Gustav Pärn. Taavi Saulep, aine kiituskiri kehalises kasvatuses.
Põhikooli lõpetab Aldrin Rõigas. Põhikooli lõpetab Hanna Steffi Kulmerson. Klassijuhataja Laine Lusik. Palun siia õpetaja Anne Abasilt. Põhikooli lõpetab Marten Holter. Põhikooli lõpetab Tristan Kiviselg. Daniel Künnapas, ainekiitluskiri soome keeles ja kehalises kasvatuses. Põhikooli lõpetab Renel Lehiste. Põhikooli lõpetab Evert Liivaste. Põhikooli lõpetab Marianne Torniainen. Klassijuhataja Anne Agasild. Ansambel Musa esituses kõlab laul Ole tubli. Oh.
sõna Evelin Bergmann. Ma mõtisklen. Imelik on see meie elutee. Saab väiksest suur ja noorest vana. Meil kõigil on käia oma rada. Armsad lõpetajad, õpetajad ja külalised. Esmalt lubage õnnitleda mul teid, armsad lõpetajad, armsad noored, põhihariduse omandamise puhul. Hurra! See eluetapp, see kõige tähtsam, on nüüd läbitud. Õnnega teile, armsad vanemad, sest teilegi on taaskord meelde tuletatud nii A ja B kui ka Pythagorase teoreem. Õnne soovid õpetajatelegi. Aitäh teile! Meil kõigil on olnud ühine eesmärk olla täna siin ja praegu. Kui nüüd meenutada seda 9 aastat, siis sellesse mahub rohkesti eredaid hetki. Toon välja vaid kõige meelde jäävamad neist. See kõige esimene koolipäev, kirgas saabunud puberteet, plus lisapaketina meid kõiki rohkem või vähem puudutanud korona. Kuni selle äreva eksamiperioodini välja. Tasutud sai vaev ja hool ning ongi läbi põhikool. Armsad noored, unistage ja särage. Julgege vastu võtta otsuseid. Olge õnnelikud. Ja lõpetuseks sobib hästi meenutus Olivia Saare luuletusest. Tarkus tuleb tasapisi, tuleb tasa hilja. Tarkuselt ei tasu loota kohe valmis vilju. Aitäh! Tarkuses laul Stand Up.
Far across the river, can you give freedom come?